Azul merra fell-awen, azul merra fell-akent. Aql-aɣ srid si temdint n Ɛin Timucent, d ass n Yennayer. Nessaram-awen aseggas amerbuḥ, ncallah, aseggas ameggaz, ncallah. D ayen ara d-yessefraḥen mliḥ, mliḥ, mi ara d-naf arrac-agi imecṭaḥ n temdint-agi n Ɛin Timucent, ɣas melmi i bdan lemden tamaziɣt, aseggas-agi-na ara d-cennun tizlit n Crif Xeddam, d ayen ara yessefraḥen aṭas, aṭas. Nessaram da merra igerdan, arrac n temdinin nniḍen, n temnaḍin nniḍen, ad lemden tameslayt-agi n zeddigen, ad lemden tamaziɣt, awen merra, s yisem merra n wid yellan dagi, aseggas amerbuḥ, aseggas ameggaz, ncallah. Ad tcekkreḍ akk lecyax n tmaziɣt. Ad cekkreɣ. Parce que atni sɛan azal ameqqran i xedmen dagi. Ad rreɣ tajmilt i les enseignants, iselmaden n dagi, n lwilaya n Ɛin Timucent, azal qidar 30 iselmaden i yesɣaren tamaziɣt. D nitni i ixedmen leqdic-agi yakk ameqqran, d nitni i yeslemden tamaziɣt taqbaylit i warrac-agi-na n lwilaya n Ɛin Timucent. Attah lɣella ass-agi-na uselmed n tmaziɣt, iwḍen warrac-agi merra, la ttmeslayen s yisem n tmaziɣt. Tajmilt tameqqrant i yiselmaden. Tajmilt tameqqrant am yiselmaden n la région-nneɣ, en général. Iselmaden-nneɣ akked tselmadin-nneɣ. Tajmilt tameqqrant kra n wigad yennuɣen i wakken ad d-yas wass, ad d-tifrir tmeslayt-nneɣ di temnaḍin merra n tmurt-nneɣ. Tanemmirt-ik. Azul fell-ak a Murad, en direct si Ɛin Timucent. Aseggas ameggaz akk fell-awen. Gma-s ad s-partajiɣ dayen. Ṣber, ad k-tt-id-partajiɣ yid-k. Gma s-partajiɣ kan dayen. Azul fell-ak a Murad. Azul fell-am a Massa. Massa Wasila.